A vos te digo, Decime. dale a tu cuerpo alegría, Victoria, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Bueno, sí, dale. No, ¿No? no, olvídate todo lo que dije. Me olvido. Mejor que lo diga Balducci. Que lo digas mejor. Lo tenemos acá al aire, Bueno. Alejo Balducci. Buenas noches, mis queridos escuchantes. Me encanta... Tuyos. Sí, son míos, porque yo me los compré a todos, pagué y adorné a cada uno para que me escuche. No cabe duda de que son míos, porque los pagué con plata mía. Tuyos y tuyas. Tuyes, Bien. Mía. que no es lo mismo que tuyé. No, y que tujes tampoco. Ay, chicos, Tampoco. ya empiezan así. Lo pedía a gritos. Pedía Sí. tujes a gritos. Esto se va desmoronando. Se va desmoronando. Porque cada vez tiene menos morón. Y porque en Morón hay una banda descontrolada, que no es la del gallito, No, pero en el oeste está el agite, Balducci, ¿eh? siempre. En el oeste está el agite porque allí es donde se pone el sol. Y cuando se pone el sol... ¿Querés que derrape del todo? No, Diego. Si me lo pedí, ¿Quién Balducci. sale? ¿Vos ¿Qué querés? sale, Diego, cuando se pone el sol? Gimonte. Y bueno. Y así, detrás del monte... Ese no fue igual, ¿eh? Detrás del monte está el Chile. Y si estamos hablando de amistades, amigos queridos, no cabe duda que los hermanos chilenos son grandes amigos nuestros. Ujú. La historia Hay se ha quien, encargado- perdón, Alejo, hay quienes Sí, opinan lo contrario, ¿no? porque hay un cierto malestar a partir de unos comentarios que son sarcásticos sin duda y que paso a detallar, porque no olvidemos, mi querido Diego, que estos pueblos hermanos separados por una cordillera tienen muchos lazos que los unen, porque los protagonistas de la independencia de Chile... Balducci, ¿te está pasando un patrullero allá a lo lejos, por atrás? Lo acaban Sí, de... no, Ah, no. en realidad es el COVID, es el COVID que me está persiguiendo, Ah, bueno. Ah, pero no me va a encontrar. muy bien. Sos difícil de Viene la hallar. ambulancia. Sí, ni hallar ni acar, en ningún lado Ni me van a hallar, ni encontrar. acar. Muy bien. Muy bien, no lo alientes. Sí, a mí me No, divierte que no alimentes a este monstruo, Vicky, te Claro. pido, por favor. Mirá que Porque esto es un monstruo glotón. Exactamente, es el alimento que me inspira a crecer y a redoblar la apuesta. Claro, es Y como querer redoblando- apagar un incendio con benzina. Redoblando la apuesta, estamos en Rancagua. 1814, Rancagua. Bernardo de O'Higgins. Sí. Y a él me quiero referir. Perdón, Balducci, que interrumpa nuevamente. Sí, Entre Diego, paréntesis. estás infumable. No, pero es que dispara. Balducci me dispara. Vos sabés que hay una localidad cerca de Junín, de donde soy oriundo, por si alguien no lo sabía, que le dicen O'Higgins. Me muero. Sí, sí. Es que es O'Higgins. No es O'Higgins. ¿Posta? Pero porque el irlandés castellanizado es O'Higgins. Mirá, no chicos, me Eso reí. ahí. Ahora me siento una pelotuda. ¿Viste? Te lo mereces. Y una ignoranta soy. Pero- También. Bernardo tuvo que huir después del desastre de Rancagua. Errores militares estratégicos hicieron que casi perdiera su vida a mano de los realistas y el famoso abrazo de Maipú pudo no haberse concretado. Suerte que lo saqué a tiempo el tercer día de asedio y lo ayudé a cruzar la cordillera y encontrarse con quien sin dudas sería su alma gemela. Estoy hablando nada más ni nada menos que del Pepo. Otra vez el Pepo. El Es un Pepo fan. San Martín. Qué lindo. Porque el Pepo es un amigo fiel, un amigo leal. Rápidamente se identificó con Bernardo. Ambos habían tenido una infancia muy dura y justamente al Pepo debemos el apodo de Bernardo. Ah, hay apodo. Yo pensé que el Pepo ya era el apodo, pero si hay apodo de Bernardo O'Higgins, Sí, lo hay. me envicié con el tema de los apodos.
Te veo. Lo hay. Coducci. Bernardo fue conocido por todo Mendoza como el Punto. ¿Por qué? El punto. El Punto. Y vino el punto. El punto del otro lado de la cordillera. Que en el argot porteño refiere al individuo, Sí, el punto. En el lunfardo. ¿Sí? En el lunfardo. Sí. Balducci, ¿puede ser que yo estoy ahí con usted también? Puede ser. Puede ser que estés conmigo, estés acá y estés allá. Puede ser. Pero, ¿por qué el punto? La pregunta. Sí, ¿por qué? No olvidemos que Bernardo fue hijo de Ambrosio O'Higgins, Gobernador chileno. gobernador de la Capitanía del Chile y posteriormente ¿Viste? virrey del Alto Perú, Ambrosio, que era un noble venido a menos irlandés que llegó a estas tierras con la misión de hacerse cargo de la Capitanía del Chile y más tarde ocupar el virreinato del Alto Perú, pero que tenía una carrera muy promisoria. Y a pesar de que amaba mucho a su mujer, ¿sí? ¿A mi mujer? No, a la mujer de él, doña Isabel Riquelme, nunca se casó. Porque él tenía una promisoria carrera como funcionario del Reino de España, y las leyes en aquel momento prohibían a quienes eran españoles desposar a una criolla. Isabel Riquelme era nacida en estas tierras, la madre de O'Higgins, y Ambrosio dijo: voy a tener un hijo y punto. Así que, enterado de este episodio, San Martín lo llamaba el Punto. Claro, ahora se entiende. Y así es como el Punto rápidamente empatizó con José Francisco, porque el Pepo tenía muchas cosas en común. Digamos, de muy chico fueron enviados lejos de su tierra, a Europa, a instruirse, a formarse para dar sus servicios en el Reino de España. Y en un momento determinado, cuando los napoleónicos ya dominaban al Reino de España y todo era una dispersión, una diáspora, tanto Bernardo como el Pepo, el Punto y el Pepo, deciden viajar a estas... El Punto y el Pepo. Qué lindo. El Punto y el Pepo deciden viajar a estas tierras y comenzar a brindar sus servicios a los patriotas que estaban haciendo la gesta de la nueva nación. Y es famoso el abrazo entre O'Higgins y San Martín, luego de la batalla de Maipú. ¿Por qué es famoso ese abrazo? Es famoso ese abrazo porque casi que no existió. Sí. Al margen de que aparece en la obra pictórica O'Higgins como con un brazo menos, ¿sí? O sea, aparece con el brazo entablillado. Esto es producto de que, en el combate de Maipú sufrió una herida, casi no la cuenta. Con Manuel Güeras lo salvamos justito porque el Punto estuvo a punto de ser achurado. Lo salvamos en el último segundo, lo llevamos ante el Pepo y el Pepo casi que
le dio más importancia, a su amigo no podía restarle méritos. Casi es un punto final. Sí, y le dijo, vamos a festejar, Chile no olvidará al lisiado más heroico de esta jornada. Y se refería justamente al punto que así aparece en la obra pictórica en un abrazo que prácticamente que no existió. No existió porque estaba muy mal O'Higgins, realmente estuvo a punto de no contarla. Pero bueno, en los festejos de esa noche nació un nuevo apodo para Bernardo, porque, digamos, con el Pepo nos entregamos al festejo amplio y contundente de la victoria. Qué raro. Sobre los realistas. No termina con un festejo, con una joda. Sí. En realidad tendríamos que decir que O'Higgins comenzó a llamarse Asistencia Perfecta a partir de ese momento. Perdón. El apodo pasó a ser Asistencia Perfecta. Y de paso le mando un saludo a Diego González, que ahí está hablando del otro lado. Sí. ¿Asistencia Perfecta pasó a ser el apodo? El apodo del Pepo fue Asistencia Perfecta. Perdón, el apodo que yo le puse, el del Pepo era el punto, pero el que yo le puse O'Higgins fue Asistencia Perfecta. O sea, otro apodo más. Sí, lo rebauticé. Está bien, ahora me queda claro. Asistencia Perfecta porque toda esa semana O'Higgins el lunes vino, el martes vino, el miércoles vino, y así se la pasó tomando hasta el fin de semana que lo agarraron con una turca muy grave. Para celebrar la amistad, digamos, porque siempre hay un buen motivo para brindar. Siempre hay un buen motivo para alzar la copa y beber esa bebida espirituosa que nos hace tanto bien. Y como la hora Balducci comienza a inundar el ambiente, yo la noto a Vicky más atenta en este momento a mi relato, pero también más joven y más sexy. ¡Apa! La noto. Gracias, y esta vez me tocó a mí. Porque sin solución de continuidad, en este espacio que me toca estar con ustedes, conmemorando la amistad del Pepo y el punto, en la hora Balducci vamos a poner un tema. Sonó del otro lado de la cordillera. Sí. Sí, sonó del otro lado de la cordillera un tema que yo creo que nos va a estremecer. Creo que fue lo que el Pepo le dijo al punto cuando lo vio. ¿Por qué no ser amigos? Y eso es lo que va a sonar en la hora Balducci de Hombre G, un talentosísimo grupo español que nos van a deleitar con este ¿Por qué no ser amigos? Estamos locos o qué? ¿Qué es esta farsa? Dime quién engaña a quién. ¿Quién se ha creído que somos?